in ah na liangtung ciang na lamto in na mitte na si in. Tuni in na pianna na pa in na khua panin ah lai hong khak Malaysia om ka tanu, ka tapa, ka mo, ka tu ka tate aw ci-in tuni in ah na pa in lai hong khak hong sim ding hi. Na na ngai in ute naute, tuni in na lungsim takpi tawh hih lai na ngai inla thungetna i nei nuam hi. Nang a dingin laikhak hoih penpen tuni in a khut tawh ngetngiat in na pa in lai hong khak hi. Hong sim ding hi. Ka ta aw, na dam hiam? Laitawm hong at ing. Hih kong laikhak pen hehpihna tawh limtakin hong simsak in. Ka ta aw, ka teek ciangin kei hong telsiam dingin hong lamen ing. An ka nek ciangin ka khutte zawmin sikkeute nangawn tawi zo loin ka om thei hi. Ka khutte lingin a om tak ciangin hong theisiam in maw? Kuang le keu ka kitapsak khak a, mehte khawng ka buaksak khak leh heh kei inla hong tai kei in maw? Ka ta, kei teek ta in ka mitte khua mu zo nawn lo hi. Ka ta aw, na khatpeuh ka hihkhelh ciangin hong tawng pahpah kei in maw? Ka teek tak ciangin ka lungsimte neu baih-in ka khasiat suak baih mahmah hi maw ka ta? Khua ka zak pakpak loh takteh benggong nu, benggong pa ci-in hong tai giapgiap kei in. Hehpihna tawh lungduai takin hong gen kik in ka tel lohnate. Ka ta aw, ka teek, kei teek ta hing. Lam ka pai tak ciangin le ka din tak ciangin ka khukte zaw daldal, ling daldal hi. Ding zo mengmeng lo hi. Na khut tawh hong dom in, hong paipih lecin ut sing e. Ka neu lai khawng lam ka pai ding kong hilhte khawng hong theisak kik nuam sing. Pai, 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 pai ci-a kong paipih, kong lam kong siauhpih. A ban a banin pai in boih aw ci-in damdam kong paipih khawng ka phawk hi. Kei zong tua dan mahin a ban a banin hong dong inla, ka tel loh thute hong huh hong panpih inla hong gen kikkik in. Kong gen sasa teng mah kong gen kikkik khak leh hehpihna tawh hong cimtak kei in. Ka ta, ka neu lai, na neu lai a na zat tangthu kong gente, na neu lai-a na zat ding, na cin ding kong thuhilhte, kong gen kikkikte khatvei phawk kik in. Thu kong lot kikkik tak ciangin ah hong cimtak kenla, hong hapsuk in. Gen nuam nawn lo cih lungsim hong nei ken maw ka ta? Ka teek ciangin namsia thei kha mai ding ka hi. Kisilamtang dingin hong nawhsawl tantan kei in. Ka teek ciangin ka pumpi zawm lua-in ka ci zong na baih phadeuh ta hi. Khuh baih diak lai hi ung. Namsia kha mai ding hing, ahi zongin hong thei khial kei in maw ka ta? Na neu lai khawng na nap khawng a tawlh tak ciangin na kisil nop leh, na kisil nop leh, na kisil nop loh thu hong dong tangtakin, ka ta ka hih luat manin ka sil, a kisil nop loh tak ciangin zong tuilum ut lo pipi in kong suansak a, a lum tawh kong sil hi. Na kisil nop leh tua khat, na kisil nop leh, na kisil nop hun kong dong a, nang a dingin a vot luat leh kong lumsak a, a lum luat leh kong votsak hi. Kong it ka ta aw, kei zong hong khual inla hong don in. Kei teek ta in inn ah kei nguak om den in cim mahmah hing. Na buai mahmah lam hong theisiam lua ing. Ka ta aw, ka cina in lupmun tungah ka ngak tak ciangin zun khawng ka thakkhiat thei kei mengmeng zenzen leh hong kih loin hong khoi hong kem veve in maw? Ka sih kuan ciangin hong khoi dingin hong lamen lai ka hi. Ken sawtvei hong nuntakpih zo nawn lo kha ding hing. Ka ta aw, ka sih kuan dingin ka gei-ah ding inla, ka khut hong len inla hong pai ve. Ka ta aw, lunghimawh kei in. Eite hong bawlpa ka muh ciangin ka bilkha ah, ka mitkha ah ka tangitnate ka luaisak ding a, na pa in kong piak theih ka tapa tungah, ka tanu tungah thupha kong piaksakte phawk inla, nangmah in tuate na ciamteh in. Ken tuate van pan thupha kong piaksak ding hi. Bang hang hiam cih leh na nu le na pa hong it, hong ngai mahmah na hih manin, ken zong koikoi ah na tung zongin ka tanu ka tapate kong itna bei ngei nawn lo ding hi. Ka tanu ka tapa hong it mahmah na pa na nu ka hi uh hi. Ute naute, tuni in ah i pate hong itna pen tuni in ah khatvei lungngai ding hi hang. Mi pate mi pa bangin koih in, nang pa hong itna, nang pa hong khualna, nang pa hong makaihnate hangin tuni in lungdam ing ei pa ci ngiat in, na kam panin ah tuni in nong khualna, nong angvanna pa aw, lungdam ing ci ngiat in tuni in ah pate ni ahih manin ute naute tuni i pate ni khatvei thu ngetsak ngiat leng mu ding hi hang. Thu dang peuhmah na lungsim ah na koih ken, hauh ding, minthan ding, lawhcingte na koih phot in, na pa thupha pia in, i gutte lamto in ah tuni in, pa aw, hong ngai lua ing. Thupha hong pia ing ei pa, na cidam hen, na khansau hen ci ngiat ding hi hang. Tuni in pianna pa a nei nawn lote in zong tuni in, pa, ka pa a muanhuai zaw nangmah na hi hi. Ka makaipa a muanhuai zaw nangmah na hi ci-in a pa nei lote in zong tuni in Topa nangmah kong nei hi. Pa khempeuhte pa nangmah kong nei hi ci-in lungdam ko lel in. Tua ahih man tuni in pa nei laite in zong Topa, ka pa cidamna hong piaksak in, khansauna thupha hong piaksak ta in, kei pa bang pa dang om lo hi ci-in ah i vekin angtang takin i pa a ngiat dingin i pa a tua, khatvei tua thupha dawhna le thupha paina khatvei nei in, i pa ngiat a in khatvei thungetna nei khawm ding hi hang. Halleluiah.